Partidu KHUNTO presta deklarasaun ba PCIC relasiona ho kazu osan dolar amerikanu 160.000 ne'ebé atu lori sai ba estranjeiru liuhusi Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili. Vise-Prezidente Partidu KHUNTO, atuál Vise-Ministru Obras Públikas, Nicolau Freitas Belo, deklara asuntu ne'e kinta-feira semana ne'e ba jornalista sira, hafoin hala'o audiénsia ho Komisaun E ne'ebé trata asuntu kona-ba infraestrutura iha Parlamentu Nasionál Dili. Ha'u iha partidu, ha'u hanesan vise-prezidente do partidu. Hanesan vise-prezidente do partidu, ha'u bá iha PCIC bá presta deklarasaun katak osan ida-ne'e osan partidu ninian. Ne'ebé kontribui hodi fó informasaun loloos i prosesu investigasaun ita hein. Ministériu Públiku mak na'in ba penál i tribunál maka bele justifika loos mak ida ne'ebé, mak sala mak ida ne'ebé. Ne'ebé ita nafatin kontribui lei, ita partisipa para fó informasaun ida ne'ebé ke loloos. Hanesan vise-prezidente, tuir lei katak ha'u atu ajuda prezidente partidu. Ho nune'e ha'u bá presta deklarasaun iha PCIC, fó vontade katak osan ne'ebé ke sita iha aeroportu ne'e osan partidu ninian. Entaun responsavel hanesan lideransa iha Partidu KHUNTO, ha'u prontu bá presta hodi nune'e ba prosesu identifikasaun i PCIC ezerse ninia papél, ha'u bá presta ha'u-nia deklarasaun, i ita hein husi Ministériu Públiku no tribunál maka tesi lia. Nia reafirma, nu'udar vise-prezidente Partidu KHUNTO tenke asume responsabilidade tuir knaar, prontu hatán prosesu legál iha Ministériu Públiku no tribunál. Reportajen Melda Fátima, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.